Pera neta intra. Bulak. Neta intra primera. May mga kapuwera sa Dimyo Segunda. May puwersa segunda. Abridan segunda ka sa Bunana. Hindi, may puga ngin. Kapan na yung sa primera? Then neutral. Hoy! Ah. Sing. Asa to boy? Asa lang kayo atras. Alsa, tiyo tayo LPS ipit. Aga-aga. Ya, bueno. Santa Clara vuelo aquí. La derecha. Derecha. Ah, ching. Ah! Second round. Supri at ara na subi kita bin maluto. Ah, kumusta ya kayot? Ay, nakureda. Ay, kabad trip man te. Ano naman daw yung andak? Bad trip. Medyo palas din. Ah, pundang kayo at kay may kumburay. Ese supposed to be light trail lang si. Pero kaya araw mo how? Hard yan eh. Final rueda. So sa pa diskarte nakeda. Tumbay-tumbay lang kung namin. Mahinang nilalang. Ay, naku, light rail naman to. Pagin ko lang yan. Tabay lang rueda. Slowly. Amo lang. Naman. Naman. Ay, kanya bunana gati. Kuto ba diferensya na driver na rueda? Ano yung sinasanuan? Ay, abre at sinasanuan. Pila. Normal lah dulu. Apa? Bayo araw le baho. Putra gisti. Ikaw bolbe ah. Ay, puta kayo! Una? Unan tablay segunda. Anger Management 101. Isisi tayo sa psychiatrist. Pronto yung rapia. Not by date. Tres veces tumba. Na. Puta ya. Dito ko sa lang slide. Wala ko nanti. Tangga makina. Agay! Woo! Malandog piedra no? Ika 4 te timi yun dete amo. Sa papagatil ko ano. $360. Ka 4 ete. Katamat ya. Ay! Tandyan! Piedra ba? Tingga mapedra tamin baksak o busit. Ipoto-poto kamino. Baksak pa gato. Nega discount. Wow, kay na rehis. Bire man yo, bire lang gacho ole. Back to zero. Sir, numay dyan, sir, para supri ka tamin sila. Eh, supri kami, numay sinya, sir. Lo, encontra buen camino, oh. Ah, Maru. Maru, Maru. Jay. Jay. Alio no si Bacho, alio tumambuelo pa ki derecho, oh. Aquí, oh, malandog al piedra. No traction. Alito. Okay. Nice. Hello. Paro Paro G? Paro Paro G? Nya, usa ta si Amaro? Usa ta si Amaro? Oops. Narueda kayot. Welcome to Narnia. Agay kan sakit puno. Malikot el manibela. Este problema. Antes ta suprigat yung kiyara ta pwede papara no? Ba talaga pag ginawa mo talaga siyang hobby. Shit. Malanda ka piedra. Talayo atras ah, lodo lang. Ating lamang galit. Kaparesuelo de Kelex. No se quema, no se quema. Give me one more time. Give me one more time. May bailo, abate. Round 3. Para rin ang motor, kaya na traction. Round 3! Sinta! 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 Cinta! Yang belah sinta yang parah angin le. Tasubi agak le, tasinta le, tasubi inahinay tasubi. Watch the master. Wow! Amos el master. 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 Na-disappoint ako doon ah. Sorry guys. I can explain myself. Explain na na. Master, explain master. Kay para mga followers pwede kay kabla master, por qué tumba? Explain master, por qué? Malando. Ah, malandog. Simple. Simple explanation. Oh, kita mo? Sabi ko sa'yo umupo lang kasi para may traction. Wow! Ano masabi mo? Ano? Okay, kay. Alright. Master Evan. Kung Welchera. Underbone. Bastos, anong ginagawa mo sa motor mo? Help ya, help. Help, okay na pa man round 2. Round 2, round 2, Round 2 or help? round 2. Ah, round 2. Yan, gusto ko yan, gusto ko yan. Wow! Round 2. Oh, real. Wow! Real. Cosa kalde? Bueno, pakel kunel di Subayaw. Por qué man? Di Subayaw no hay IRC rueda takeda lang. Very good. Takia pareweng, pareweng, takia pareweng, tamete kate pareweng. Go, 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 go. Naigat pareweng. Naigat ko sa pwede habla pareweng, naigat te balos na tentada. Yasugi. Ay, tes kapa ngayon. Ay, awa! Peta, peta, dari ma. Abaha uli. Gusto ba Italia arriba? Yan damay si. No. Kabel lodo enduro. May na driver gayot. Na driver gayot. Lodi, ano masasabi mo? Pichi! Claro ya. Hindi aguan pa sinyaw. Cosa Jay? Hindi aguan pa si Bayaw. ¿Por qué man? Mapuwersa. Pamete kahit parweng. Después que mi frena está que mi pie va adelante, mi frena. Ya quedó mi pie. Here we go again. Asa para na side. Ese o side tamira to seo. Este o. Ali. Agara to adelante. Oh, yun ang kaguluhan dyan. Numajay, itumbay ali jay, balda mi dedo. Piedra sa labaho, malandok. Akyate, mas bayan mas safe tek yo. Pin malodo. Dos bilog tala, dos agua lang. Gusto mo talaga yung nahihirapan ka, ha? Ikaw ba? Mahilig ka sa masikip? Tresya, kumpray mo merienda. Kumpray wara. Alsa Prim! Alsa lang ang rueda. Boring man espera ko ng magikari area boss. Pero boss, may nakita ako. Lang, wala akong magawa. Boring ako sa kakahintay sa Maggie Curry. Pa lang. Kusida ya? Na.